Jadi ngobrol udah loh. Gua yang dibuat apa? Nih, silakan. Siapa? Tapi kayak nggak terima banget. Ada bos Ogi, tenang, main 2 kali. Bos Ogi. 2 kali loh ya gini loh ya. 2 kali. Lah mau Ogi main berapa kali? Nah, salah Ogi. Pak Haji, ntar di Karina ngopi dulu. Mau dibayarin sama bos Ogi. Habis main 2 kali dia tadi. Dia masih ngiri dendam sama Ane ini berdua.